כרפס, מ'נעמט א שטיקל כרפס, צו מ'נעמט סעלערי, צו מ'נעמט א שטיקעלע קארטאפל, צו מ'נעמט א אוגערקע, צו א רעטעך, כל מקום לפי מנהגו, און מ'טינקט דאס איין אין זאלץ וואסער, און מ'מאכט א ברכה בורא פרי האדמה, מ'איז מכוון אויף מרור אויכעט, ריכטיג? דאס איז כרפס. למעשה וואס איז דער ענין פון כרפס? עס שטייט טאקע אין גמרא כדי שישאלו התינוקות. ממש האט נישט קיין סיבות, נאר די קינדער זאלן פרעגן. מען דערציילט אז ס'איז געווען אמאל א מענטש א אראבער גייט מיט זיין זון אין גאס, און זיין זון פרעגט אים, טאטע, פארוואס די לעקטער צינדט זיך אן נאר ביינאכט און בייטאג ברענט עס נישט? ווי ווייסט דאס צו ווערן אנגעצונדן גלייך ביינאכט? זאגט אים זיין טאטע, איך ווייס נישט. שפעטער זאגט ער אים, טאטע, פארוואס ווען ס'הייבט זיך אן אזוי דער ווינטער איז אלע בוימער די זיי פאלן אראפ, זיי ווערן אזוי נאקעט און אלע. זאגט ער, איך ווייס נישט. זאגט ער, טאטע, פארוואס די זון גייט אזוי פון מזרח אויף דרום זייט און שפעטער אויף מערב, זי גייט קיינמאל נישט אין צפון? זאגט דער אראבער פאר זיין זון, איך ווייס נישט. זאגט ער, טאטע, ס'רעגט דיר אויף אז איך פרעג דיר אזויפיל שאלות? זאגט ער, נע, זיכער פרעג, אויב וועסטו נישט פרעגן וועסטו וויסן. איך ווייס, מ'מאכט פאר קינדער אז זאלסט האבן וואס צו פרעגן, איי איי איי, איך האב פאר דיר א בעסערע עצה, אנשטאט נעמען כרפס ארבעטן דארטן שאפן סעלערי אדער קארטאפל און קאכן עקסטער פאר דעם, שטיי אויף איין פוס מאך קוקוריקו וועט זיכער פרעגן. וואס איז דער ענין? זאלסט האבן וואס צו פרעגן. איז טאקע אין פשט איז שטייט דער אברבנאל רעדט עס ארום, חתם סופר רעדט עס ארום בארוכה, אז דער ענין פון כרפס איז אז מען מאכט א אופן פון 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 ווייזן אז מען פירט זיך אויף א אופן פון חירות, דאס הייסט ביי די גבירים איז דא אזא מושג וואס הייסט אויפעפענען דעם אפעטיט, עסט מען א זויערע אוגערקע, עסט מען אזא סארט זאך וואס עפענט אויף דעם אפעטיט, א עני א ארעמאן דארף נישט עפענען דעם אפעטיט, דיין אפעטיט איז אפען ס'איז א בור וואס פילט זיך קיינמאל נישט אן, אבער א גביר וואס האט נאר איצטער געגעסן אפאר שעה צוריק דארף ער עפענען דעם אפעטיט אויף א גוטער סעודה, און ממילא עסט מען אזא דאס, און ממילא קומט דער קינד שפעטער און ער פרעגט, איך זע טאטע דו פירסט זיך אויף א אופן פון עשירות, סיי מאכסטו הסיבה און סיי עסטו כרפס, דאס איז א זאך וואס נאר גבירים עסן, און מצד שני זע איך אז דו עסט א מצה א האלבע מצה, יחץ, און די מצות זענען גאר גאר פשוטע, און איך זע אז ס'איז דא דא מרור, מרור איז עסן, יא, ס'איז פשוטע עסן וואס נאר נישט פאר גבירים, ס'איז פשוטע מענטשן עסן דאס מרור. איז וואס ביסטע? מה נשתנה הלילה הזה? ביסטע? צוויי שאלות פון מה נשתנה זענען דו ביסט א גביר? צוויי שאלות פון מה נשתנה זענען ביסטע ארעמאן? רגע, ביסט סיי א גביר און סיי ארעמאן? זאגט אים זיין טאטע דער תירוץ איז עבדים היינו ויוציאנו השם אלוקינו איז דערמאנען מיר דעם עבדים היינו אויף די שווערע צייטן און ויוציאנו אויף די גוטע צייטן. אין אין אין. אין אין כתבי אריזל אין שטייט אין שער הכוונות נאך שטייט באריכות אז דער ענין פון כרפס איז די די מוחין פון קטנות ראשון, עס איז ווערטער אין קבלה, אבער די די חסידישע ספרים קומען אונז מסביר זיין וואס איז די עבודה פון קטנות ראשון, עס איז דא א עבודה פון קטנות, עס קומט אמאל א מצב וואס ברוך השם מען האט א מורא'דיגע גדלות, א מענטש קריגט א שפע, מען זיצט ליל הסדר און אלץ לייכט און אלץ שיינט און ס'איז אזוי ליכטיג, געדענק די קליינע צייטן, געדענק די צייטן פון די קטנות, מען דארף זיך מחזק זיין אין די קטנות, מען דארף זיך מחזק זיין אין די קטנות. גראדע אין די עטרת ישועה, עטרת ישועה דזשיקוב, אין מועדים אות ל"ה, שטייט דארטן אז איינטינקען דעם כרפס אין מי מלח, אין זאלץ וואסער, איז א סגולה צו אפשטעלן א מגיפה. אזוי שרייבט ער. ער זאגט אז כרפס איז גימטריא שין, דאס שטייט אין ארי הקדוש, שין מיין איך נישט שין 300 נאר שין יוד נון 360. און כרפס איז גימטריא 360, און דער מי מלח איז גימטריא מגיפה, און מען נעמט דעם שין און מען לייגט דאס אריין אין די מי מלח, מען נעמט דעם כרפס מען לייגט עס אריין אין די מי מלח, מען נעמט דעם שין מען לייגט עס אריין אין די מגיפה, און יעמאלטס ווערט ח ת ח, ח ת ח איז דאך א שם קדוש וואס איז מרמז שם הפרנסה, אבער ס'איז א חוסך חיים לכל חי, און ווערט נמשך, שטעלט זיך אפ די מגיפה און ווערט נמשך חיים טובה וברכה פאר אלע אידישע קינדער. אזוי שטייט אין עטרת ישועה, און די יאר דארף מען דאס מכוון זיין ווען מ'טינקט איין די כרפס אין זאלץ וואסער, מי מלח איז גימטריא מגיפה און כרפס איז דעם שין וואס מאכט די מגיפה אויף א חוסך חיים לכל חי, חיים פאר אלע אידישע קינדער בעזר השם. איז דאס דערמאנט מען דא א מצב פון קטנות, א מצב וואס גייט נישט אזוי גוט, רחמנא לצלן, א מצב פון מגיפה, א מצב פון דבר בעיר, א מצב פון כנס רגליך, א מצב וואס רחמנא לצלן מידת הדין מתוחה. שטייט אין די תולדות אין פרשת דברים אין אות ב' האט א הרחבה ואריכות וועגן דעם, ער זאגט ער האט געלערנט דער שמעתי ממורי זאגט ער אז דא יתרון האור מן החושך, די גרויסע ליכט, די גרויסע ליכט קומט דווקא ווען ס'איז געווען פינסטער פריערט, און ס'איז געווען פינסטער, און דער פינסטער איז נתמתק געווארן און מ'האט געדינט דעם באשעפער אין דעם פינסטער אויכעט, די זאך, די השגה איז מורא'דיג גרויס. ס'איז אפאר מאל ארויסגעקומען צו רעדן אין ישיבה וועגן די נקודה אויכעט, צו פון מאמרי אדמו"ר הזקן הקצרים איז דא א מאמר וועגן דעם אויף דעם אשה השונמית, כלים ריקים, דאס האט מען ארום גערעדט ביי דעם יארצייט פון אלטן רעבן, אז ביי די כלים ריקים טון פעולות, ווי זאגט מען איינער פון די גרויסע רעבעס, איינער איז געקומען צו אים רבי איך קען נישט דאווענען, זאגט ער קענסט נישט דאווענען איך זאג די ווערטער, ס'איז דא דאווענען ווי א איד דארף דאווענען, ווי א חסיד דארף דאווענען, און ס'איז דא קענסט נישט דאווענען, איך זאג די ווערטער, מאך כלים ריקים אבער אל תמעיטי, האק אריין כלים ריקים און זאלסט זען צו די כלים ריקים וועט נאך שיינען, די עבודות פשוטות, די פשוטע זאכן וואס קוקט דיר אויס גארנישט, וואס דו לאכסט עס אפ, דו מאכסט עס אפ, דאס הייסט נישט געדאווענט, דאס הייסט נישט געלערנט, ס'אן קיין מנין, ס'אן אהין, ס'אויף אזא שעה, ס'בקושי אריינגעכאפט, ס'ליכטיג, ס'שיינט! זאגט דער הייליגער תולדות יעקב יוסף, עתידין אילנות סרק שיתנו פירות, די פעולות וואס קוקט דיר נישט אויס קיין עצי מאכל, בוימער וואס גיט שיינע פירות, נאר עצי סרק, סרק, ס'ליידיג, ס'גארנישט, ס'נאך וועט נאך געבן פירות, מ'וועט נאך אנקומען צו ארץ ישראל, לעתיד לבוא ביי די גדלות צייטן, וועט מען זען אז ס'האט געגעבן מורא'דיגע פירות האט עס געגעבן, ס'איז א הסתרה אבער ס'איז מורא'דיגע פירות. זאגט דער הייליגער תולדות, סרק איז גימטריא כרפס, סרק איז זיכער גימטריא שין יוד נון שין 360, ווייל די כרפס קומט אונז זאגן אז ס'איז דא א זמן קטנות מקומך אל תנח, עקשן זיך וויפיל דו קענסט, וואס דו קענסט, נישט ווי דו ווילסט, ווי דער באשעפער וויל. איך וויל, יא, איך וויל דאווענען, איך וויל גיין אין מקווה מיט מסירות נפש. אה, יא, צו זיין א גרויסער גיבור. ווער וועט זיין א גיבור? דו וועסט זיין א גיבור, יא. לאז דער רבונו של עולם זיין דעם גיבור. דער רבונו של עולם האט אונז געפירט אויף א אנדער וועג. לאז זיך פירן אויף דער באשעפער'ס וועגן. דער באשעפער פירט דיר, דער באשעפער האט דיר אריינגעלייגט אויף דער מצב. ווילסט אנדערש? אמת אז דו ווילסט, איך וויל אויכעט. אבער אויב איך וועל טון וואס איך וויל וועלן און דו וועסט טון וואס דו ווילסט, איז ווער וועט טון וואס דער באשעפער וויל? מען דארף טון וואס דער באשעפער וויל, מען דארף לערנען הכנעה, לערנען הכנעה, כרפס איז לערנען הכנעה. למעשה אין קאזשניצער מגיד שרייבט עס ארום אין עבודת ישראל ביי די מאמרים פון יום שני של פסח, האט ער דארטן א שיינע אריכות וואס ער זאגט ביום מען דארף מען שטייט איצטער ליל הסדר, ס'איז א ליכטיגע צייט, ס'איז לילה כיום יאיר, מען זאגט הלל השלם מיט א ברכה ביינאכט, ס'איז נישטא אזא זאך, אזא ליכטיגע טאג איז נישטא אויפן וועלט, א טאג איז דאס, א ליכטיגער טאג. ס'איז די גאנצע וועלט שיינט, די גאנצע וועלט בליט. די צייט, דערמאן זיך! אתבש, א' ת', דער ערשטן טאג פסח איז דאך תשעה באב, ס'איז דא א תשעה באב אויכעט. און וואס זאל איך טון מיט דעם? געדענק! נעם, פאק איצטער פעקלעך, שטארק זיך איצטער, פראווע איצטער מיט די גאנצע כח, זאל עס אריינשיינען אין הארצן אזוי שטארק אז אפילו מ'וועט קומען צו די קטנות וועט מען זיך קענען אלעמאל דערמאנען אבער ס'דאך דא א פסח אויכעט, און דעם פסח זאל באלייכטן די גאנצע יאר, אז אפילו ס'קומט א שווערע צייט, א שווערע מינוט, געדענקט מען אז ס'איז דא א בורא עולם א בורא ומנהיג לכל הברואים עשה ועושה ויעשה לכל המעשים, ער פירט די וועלט, און אין איין רגע, צי אפילו קיין לא הספיק בצקם להחמיץ, גייט מען גלייך ארויס פון מצרים, אין א רגע ארויס פון מצרים, נישט געווען דארטן 210 יאר מיט 17 מינוט, נישט געבן נאר געבן נאך איין מינוט זאל מען האבן נארמאלע עסן, ווייל אויב ס'קומט א גזירה פון הימל איז דאס קצוב אויף די מינוט, כי רגע מער פון וואס דו דארפסט ליידן וועסטו נישט ליידן, כי רגע מערער אין מצרים וועסטו נישט זיין. 210 יאר מיט 17 מינוט, ס'קען נישט זיין 18, ווייל ס'איז געמאסטן אויף די סעקונדעס, יעדן צער פון א אידיש קינד איז געמאסטן אויף די סעקונדעס ביים הייליגן באשעפער. נעם די נאכט וואס מיר זעהן און מיר פראווען און מיר לעבן דעם אור, און לייג עס אריין זאלסט עס געדענקען א גאנץ יאר, דאס איז דער כרפס, דעם ירק וואס מ'נעמט און מ'טינקט איין זאגט דער קאזשניצער מגיד, ער זאגט אז ביום טובה היה בטוב, א גוטן טאג, זיי בטוב, לעב דעם טוב מיט די גאנצע געשמאק, וביום רע ראה, און די שלעכטע טאג וועסטו זען די גוטע טאג, און ס'וועט דיר געבן כח צו זיך מחזק זיין און זיך ווייטער האלטן. למעשה, אין איזשביצע ספרים איז זיכער דא הרחבה וועגן דעם, סיי סיי רבי יעקב איזשביצער אין ספר הזמנים, און סיי רב צדוק, רב צדוק איז אין קונטרס עת האוכל, אות ט"ז, זאגט ער דאס איז שישאל שמא ישאל שישאלו, גראדע אין סוד ישרים אויכעט, סוד ישרים. יסוד ישרים איז דער בעל התכלת, אויכעט רעדט ארום, ס'איז דארטן איז דא רעדט מען ארום בהרחבה די נקודה, די נקודה פון ביי כרפס האבן מיר די נקודה פון ירק, ירק איז א דבר פשוט, א אילן האט א גדלות פאר זיך, א בוים, ער שטייגט, ער וואקסט, האסט איינמאל אריינגעפלאנצט און ער וואקסט אויף ווייטער אויף אסאך צייט. א ירק איז א קליין קינד, אז דו גיסט אים האט ער, אז דו גיסט אים נישט האט ער נישט, יעדן מאל דארף מען איינפלאנצן איבער א נייעס, ווען דער נביא וויל זאגן אז עס וועט זיך נישט האלטן זאגט ער ס'איז אזוי ווי ירק, כירק דשא יבולון, ס'גייט גלייך אראפ, ס'איז גארנישט ווערד. א אילן שטייט, דא אמאל אז מיר האבן א מצב פון א אילן, ס'איז שיין, ס'איז גוט, מען דארף געדענקען ס'איז דא מצבים פון כרפס, ס'איז דא מצבים פון ירק, און פון דעם שיינט די גרעסטע גאולה. מען דארף אנקומען צו א שאלה פאר וואס איז דא א תשובה א גאנץ יאר זכר יציאת מצרים, די נאכט וואס דארף מען? ישאלו התינוקות, א קליין קינד שטייט און פרעגט ווייל ער פארשטייט נישט. ס'דא צייטן פון הבנה, ס'דא צייטן פון בהירות, ס'דא צייטן פון קלארקייט, ס'דא צייטן וואס אלץ לייכט, אלץ איז קלאר, מ'זעט דעם בורא עולם, מ'דערקענט די ליכט. אבער ס'דא צייטן וואס מ'פארשטייט נישט, שטייט א קליין קינד און פרעגט, רבונו של עולם וואס טוט זיך דא? אבער פון דעם קומט ארויס די תשובה טויזנט מאל קלארער! די בהירות, די קלארקייט, דעם לעבן דעם יציאת מצרים, די ליכט פון יציאת מצרים, קומט בדווקא בדרך שאלה ותשובה, ישאל ווי דער רמב"ם זאגט אפילו א מענטש וואס פירט סדר אליין, פרעגט פאר זיך אליין און ענטפערט פאר זיך אליין, אבער ס'מוז אנקומען מיט א שאלה, ווייל די שאלה איז הייליג, די שווערקייט איז גרויס. די הוה אמינא פון גמרא, וואס לכאורה קוקט אויס א טעות, יעדן שאלה קומט דאך פון א געוויסע טעות, שטייט אין מאור עיניים, יעדן קשיא קומט פון קליפות. ס'איז אויכעט גוט! ס'איז אויכעט גוט! די הוה אמינא איז אויכעט גוט! ס'איז אויכעט הייליג! ס'איז דא אמאל אידן פון הוה אמינא, ס'איז דא אידן פון מסקנות, ס'איז דא אידן פון א ויש לומר פון תוספות, און ס'איז דא אידן פון א ואם תאמר פון תוספות. אבער א איד פון ואם תאמר איז אויכעט הייליג ביים הייליגן באשעפער אלץ איז גמרא, ס'איז נישטא קיין גמרא למצויינים וואס אלע ואם תאמר'ס איז ארויסגעריסן, און אלע הוה אמינא'ס האט מען ארויסגעשניטן פון גמרא און פון די אנדערע זייט אויכעט ווייל אוי לרשע אוי לשכנו. די גמרא און תורה און תוספות איז געשריבן מיט א אופן פון א קשיא מיט א תירוץ, פון א שאלה מיט א תשובה, און דווקא אזוי און נאר אזוי קען מען זוכה זיין צו יציאת מצרים, קען מען זוכה זיין צו א אור, קען מען זוכה זיין צו ישועה, קען מען זוכה זיין צו גאולה, וויסן אז די שווערקייט, די קשיא, די שאלה, די תינוקות, די קטנות, די אלע זאכן זענען אויכעט א חלק פון דעם גרויסע נאכט פון ליל הסדר, מען ברענגט כרפס, מען ממשיך דעם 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 קטנות ראשון, די קטנות דייקא איז מען ממשיך, און מיט דעם קומט מען אן צו די גרויסע השגות, די גרויסע ליכטיגקייט, און מען שיינט אריין אז די גאנצע יאר זאל אויסקוקן אנדערש און לעבן אנדערש מיטן בורא עולם צוזאמען אויף אלע מצבים תמיד.